nyab na, tus nyab nag hmo niam tais tuaj coj pais, tab sis mas hnub no nws rov qab caij ua tsheb cav no tuaj. No yog tus nyab. Thib no ces nyab ho tuaj thawj tub saib yuav ua cas. Thib no ces tub ua twg lawm los? Ces no ces tub ntshai tub khiav nkaus as. Ces ho tuaj thawj tus tub ces tsis pom qab hais li cas li. Peb mas yuav los ua peb nyab ces pais tod, peb khib teb kiag tod xwb mas. Yog yuav los ua peb nyab tiag tiag no ces kav tsij los pais tod peb khib teb kiag rau na.